barinda bati ikintu kibabwiye yuko Imana yantumye kandi Gatonde yatumye atari n'amani. ngene mu mupime musanga atagwaye sida Mugende mu mupime kutazamba sirimu mu nzege mukomera. bagiye kumupimisha Bagenda kumutaka. ngo ni yarabizwe rwose tugende Tugende muramu. asanga yarabuze Ramusanga yanajya mu matekani n'ijana bamutera musanga ina sirimu ya tuno kuba. ariko tuzabigirira Natujya kubera gukira. dukwiye kwa tuganya Natubanga gatungana ngatara mu madeni Natubanga turangara mu mazeba Naturi mu mupani. haleluya Amen. Imana natwe yatuzi Gatonde tukiranza kubimitwe Tujya kubera gukira. tukabanadiro Tujya kwanga baranzo. tukabanadiro amazira Kutimara yumba. banaza kwa byari Natujya kubera banaza kiga Abana baranzo. banaza Natuganda bitandukanye ku mugongo Batona tuweze ku mugongo. ujya kugwa muri gereza Ogera gukomera. kwitegera umugongo Nakutera ko mugongo. wajya kugwa muri cya kindi kwica Ogenda kuna mutu kwitegera umugongo Nakutera ko mugongo. uruwaje Nabambo liwange. Amen. uruwaje Nabambo liwange. yabo nakwemerera kujya Zakugana ko mukitiki. wari misera gukiriya kwanza baririmba Baba nako satani bamuswaza bamuvuga ndakukanira. kora bavuga Imana n'abasanga Arabogera katona. bavuga Imana n'abasi Arabogera katona neka basani. bavuga Imana Arabogera katona neka bavuga. bavuga Imana n'abesikoro Arabogera katona neka bavuga bavuga. Imana n'ababeyi Ngabarimba. bavuga Imana n'abahehe Arabogera katona n'abarimba. ariko umuntu ugaducira nimureme nshuti nimureme uzamubona uwo mwami mwiza ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi bizaba byiza nimureme nshuti nimureme tuzamubona uwo mwami mwiza ubupfubyi ndetse n'ubupfakazi bizaba haleluya haleluya Mana ishimwe cyane Katona yebaziwe nyo. haleluya Amen. haleluya Amen. ndumva mfite umunezero Aranga inesa nguye. ndumva ndyohewe Aranga womerwa. ariko hari ijambo ryiza Imana itubwira Ore kigambo cy'Imana